Hoi, ik bin Renze Kroes, ik wenje yn Amsterdam en ik praat in soad Frysk en ik bin sangeres. Ja, ik kom út Eastermar, in doarpke tusken Mar en Leien. Ik ha in soad freondinnen hjir, Fryske freondinnen. No, dêr praat ik geregeld Frysk mei. Ik ha in jier yn New York wenne, toen ha ik Ingelsk studearre en fanút dêr bin ik nei Amsterdam gong. Ik bin fan plan om nei New York te gean omdat ik dêr myn muzikale karriêre ûnder andere ek starte wol. Ik wol ek hiel folle ferskes straks skriuwe yn it Frysk. Ik ha ek in freon yn New York, ja, al trije jier. En úteinlik ja, is toch, wolle we toch graach tegearre wenje en dan wurdt it wierskynlik wol New York, New York. En miskien Amsterdam. Ik tink yn it Frysk en ik, ik hannelje yn it Frysk. En ja, ik fyn dat toch wol hiel, wel hiel unyk.